Buenas tardes a los que nos sintonizan en el último tramo de Tú Opinas CDN, ¿verdad? José Abot dice que el presidente tiene miedo de hablarle a la prensa porque él sabe que no tiene... Bueno, tenemos una llamada que me entra. Vamos a ver, buenas tardes. ¿Quién nos habla y de dónde? ¿Quién allá? De Barahona, Luis Alberto. Venga con su opinión. Lo que pasa con el señor presidente Danilo Medina es que él sabe que ya no tiene momento, ya no puede estar, porque él sabe que los momentos de él ya pasaron. Ahora le toca decir que llega nuevo, Luis Abinader, es que queremos ahora la juventud. No estamos haciendo campaña, la opinión no es que a quién ustedes quieren, mis hijos, no me confundan una cosa con... No aprovechen una pregunta para hacer campaña por otro, por eso ni le permito ni a Luis, ni a lo de Ramfi, ni a lo de Quique, que me estén haciendo campaña por aquí por el programa, no me la hagan, porque la pregunta no es a quién usted quiere ni quién es que va, ¿entiende? Esa no es la pregunta, mi jefe, ¿entiende? Está bien, por eso es que nosotros queremos, no importa. Bueno, tendré que cortar su llamada por irrespetuoso. Yo le estoy diciendo a usted que quién es el que va para el 2020. Esa es la pregunta. Esa es la pregunta. Pues dígame si esa es la pregunta. Yo estoy hablando en patuá, yo estoy hablando. O en creol. Que a los dominicanos les gusta que le den su boche, ¿eh? Ah, que tú le das boche a la gente, pero yo le estoy hablando a usted que si el Luis es el que va, o fulano, perencejo, sutanejo. Llegará su momento. Pero no me dañe el programa opinando de fulano, perencejo. Buenas. Dile que no llame por WhatsApp, toma. Ya está abierta, está abierta. Le hablo de aquí, de la provincia de Santo Domingo. Sí, dígame. Es para decirle que opinar sobre el tema y explicarle algo que ha pasado desde hace un par de elecciones atrás. Sí. Es sobre el compañero Danilo Medina. Que hoy él está corriendo a la primaria cerrada porque él aquella vez nos prometió a todos los delegados del partido que íbamos a ser los primeros nombrados cuando él fuera presidente, y lo llevamos a la presidencia y no nos nombró a ninguno. Sin embargo, al PRD lo nombró a todos. y a los reformistas. En esta que pasó, en el 16, que los delegados íbamos a ser todos los primeros nombrados. Y a los reformistas también están nombrando. Y los reformistas, así mismo. Y a los aliados. No es tan charlatán, porque hay que decirlo. Lo que pasa es, déjame decirte una cosa. Danilo tenía que nombrar a esos reformistas, a esos... Sí, pero también a los delegados, que hicimos el trabajo dos veces para él. Ya. ¿Oíste? Se fajaron. Sí, nos fajamos para él. Entonces ahora él no puede hablar que quiere elecciones cerradas, porque si vienen de nosotros otra vez, no se lo vamos a permitir. Lo va a esperar en la curvita de la Paraguay. Por eso tiene que hablar de primaria abierta. ¿Oíste? Para que esos aliados y esa gente que ha favorecido sigan apoyando. Ya. Bueno, esa es una lectura, ¿eh? Que hay muchas lecturas sobre este tema, ¿verdad? Ay, cuánta gente llamando. Bruno Pinales, dice Bruno Pinales que tiene mucho llamando y no se puede comunicar. Bruno Pinales, ¿desde dónde? Iris, esposa de Javier, desde Pedro Brán, siempre con nosotros. José Alexis desde Herrera le acaba de decir a José Ramón que Santo allá le tumba las llamadas. Santo se le está tumbando, me reporta José Ramón. Lucineidi desde Fantino. Considero que la negativa por parte del presidente es una falta de respeto a los ciudadanos que le otorgaron el poder, dice la señora Lucineidi. Él se debe al pueblo y debe dar cuenta y explicación de lo que está pasando. Gracias por su atención, me dice ella. Buenas. Hola. Hola, ¿quién está ahí? Buenas. Adelante. Buenas. Adelante. Está Aida. Venga. Del sonador. Le escucho. Sí. ¿Es Félix que me habla? Sí, señora. Ah, no, es para decirle a Félix que yo lo escucho desde que él estaba en el Canal 5, el micro. Sí. Y estaba por comunicarme y no había podido. A la noche yo voy a opinar, ya yo sé. A las 10. A las 10, sí. Pues está bien. Vámonos. Saludos. Un abrazote. Julián. Juan Luis Jacín. Al video que le sacaron cuando decía cuál corrupción. No tiene cómo responder todo lo que le puedan preguntar.
Odebrecht, Cámara de Cuentas, ONSA, ese tiburón lo tiene con mal de estómago. Buenas. Hola. República Dominicana. Le habla Félix Cortorreal de la terrena de Samaná. Venga, Cortorreal. Y estoy mirando que el presidente Danilo Medina, el cual tiene la responsabilidad de salvaguardar al pueblo dominicano, sí, está totalmente de parra hacia nosotros. Y yo quiero darle un consejito a él, que trate de hacer la cosa bien para que salga por la puerta ancha. Sí. Que aunque él no sea el presidente de turno, pero si sale por la puerta ancha, puede ser un consejero del próximo presidente. Sí. Da pena esos que él no quiere hablar al país, no quiere hablar con los periodistas. Eso nos tiene muy preocupados. Bueno. Porque para las cosas que le convienen al país, que él debe hacer, que es su responsabilidad, sí, está totalmente mudo. Pero sí, para subir para cobrar los impuestos, está atentos. Sí. Para subir los combustibles cuando baje el petróleo, está atento. Estamos huérfanos de presidente. Ya da pena eso. Buenas tardes. Muchas gracias. Muchas gracias. Ay, desde Puerto Plata me dice una televidente, ay, si yo fuera ese vaso. Esto es increíble. La gente, hábleme de política, hombre. Buenas. Sí, buenas. ¿Quién nos habla? Buenas tardes, señor Vitorino. Le habla desde Santiago el señor Francisco. Adelante, Francisco. Adelante, Francisco. Dile que llame a los números en pantalla. Sí, buena. Le escucho, Francisco. Para decirle, cuando ustedes ponen ese programa así mencionando al presidente, lo dañan. Eso no es ningún presidente. Eso es una persona que ni habla al pueblo, ni tiene respeto, y es un ratrero. No, espérese, jefe. Tíreme eso por WhatsApp y nos juntamos en persona y utilice barriga verde al presidente. Pero en los medios no, que está prohibido. Yo, jefe, está prohibido, mi querido, está prohibido. No somos danilistas, no somos gobiernistas, pero está prohibido, ¿verdad?, en un medio insultar la figura presidencial. Y me disculpa que le hayamos cortado la llamada, ¿oyó? Buenas. Buenas. ¿Quién nos habla? Diego Ciprián de Asua. Adelante, querido. Sí, lo que pasa es que el presidente no puede hablarle a la ciudadanía porque una gente que se coma un tiburón podrido, ¿cómo puede hablarle a la ciudadanía? Eso es todo. Danilo metió la pata hablando de tiburón podrido en la campaña. Él no debió, porque a todo el mundo le está enrostrando eso. ¡Katy! Ay, Katy me dice que le salude a su sobrina que está interna y viendo el programa. Se llama Ana Elizabeth, está en el Seibo interna en una clínica y sin embargo desde allá mirando el programa. Hasta los enfermos están identificados con tú opinas. Pedro Musa, mi respeto para Pedro Musa, que estuvo con nosotros anoche en el Círculo de Locutores Dominicanos que nos homenajeó. Saludos, buenas. Buenas. ¿Quién nos habla? Me voy a reservar el apellido, el nombre. Sí. Pero tengo que decirle algo. Victoria Peralta, gracias desde el Seibo por estar con nosotros. Dígame, caballero. Mire, sucede el caso que en realidad están hablando de que Odebrecht dio dinero. Sí. Para las obras, para que le dieran obras. Pero aquí hay compañías del país, sí, que han dado más dinero que Odebrecht, y eso no lo mencionan, porque sí, tienen una sociedad con la gente directa que manejan las obras del país. Yeah. Eso dan más dinero, han dado más dinero que Odebrecht. Sí, sí. Y ese dinero van y lo depositan, se lo depositan en cuentas, sí, allá en Estados Unidos. Gracias, gracias. A las 10 le espero. Maximina y su esposo Simito, alias Mina. Ay, hombre, qué lindo, en sintonía. A las 10 vuelvo con ustedes, 10 de la noche. Les espero puntual en CDN, resumen final.